Nath Martin neud y salsa ma i fi tro cynta nes i dwarfod o, a mae o'n epic. Gynta, da ni'n taflu peppers ar y tân. So mae chario hein jyst yn mynd i transformio rhywbeth sydd allu fod yn boring, di bach yn bitter pan mae ro, mae chario fo jyst yn mynd i boomio fyny yr sweetness, mae jyst yn mynd i... Mae'n turbocharger blas. Ie, Martin? Okay. Char, turbocharge, y blas. Muy bueno. Blas da. What's good taste? Good taste, very good taste. What's good taste in Spanish? Mucho sabor. Mucho sabor. Wedyn, nionod coch, chilies, garlic a tomatos. Gadael yn rhoi 20 munud a'i troi nhw bob hyn a hyn. Just tynnu'r hada allan o'r peppers a'r croen off y nionod a chopio bob dim yn rough. Wedyn, finag seidar, olive oil a halan. Iechyd da, cheers. A provar. Salud. Very good. Boom. Crunchy, spicy, tan, mucho tan. Mae jyst blas melys, so... Melys, the tan, mucho tan, transforms the pimiento roja, pimiento melyn, pimiento gwyrdd. Muy bueno. Ti'n methu clirio roed veg ar tan. You can't beat it. Espectacular.